Jayanto Sanjaya, kita lihat mode salting. Wah, didelok Mbak ngono guys, di salting anjas. Uyu kamar kosong. Uyu hotels. Oke. Wah, salting beneran guys jendetnya guys ya. Bisa loh gitu guys. Katik Mbak itu melihatnya dengan penuh kasih sayang gitu loh guys. Langsung cendetnya itu berdiri aja. Bisa cendet salting bang, baru tahu bang cendet salting bang. Cek full videonya di YouTube.